Ngingusikhosana ubani? Musika Mhlanga. Komo kananazi. Udlomo ungasayokuphalalelwa, uyakuphalelwa ngoba namahlelo. Lotshana. Yini engiyithandako ngesiNdebele? Into engiyithandako ngesiNdebele ukuthi ngithanda bona nginethando lesiNdebele. Ngombana ekukhuleni kwami, ekukhambeni kwami ngihlangabezene nabantu abanengi ebaphethe imbongo zamaNdebele, kodwa nabazi bona kwenzekani esikweni lamaNdebele. Abalazi ilimi lesiNdebele, abazi bona iNdebele livunula bunjani. Njeke mina into engiyithanda khulukhulu ukubanyana ngibelethwe nginalo ithando lesiNdebele. Njeke ukuba ngewakwaSikhosana kube yibonus ngingayibeka ngaleyo ndlela. Uthandani ngesiNdebele? Ngibuza wena. Ke ngikutshele mina bona ngaphandle kokuthanda ukuba nethando lesiNdebele, ngithanda ukuzibetha isifuba ngesiNdebele. Hayi ngithi nangizazisako ngithi ngiyi-queen of embracing culture and diversity with pride. Ngihlonywe ngembuzo kuthiwa ingani uyikhuluma ngesingisi kodwa na uyathi ukuthi u-embrace isiko ngokuzikhandla. Ingoba ngiyazi bona ukhona unamahlangu ngaphandle, ukhona unamasilela ngaphandle, ngunamasilela ngegama. Kodwa nangithoma ngikhuluma isiNdebele akangizwa ngombana lapha akhulele khona nofana lapho akhuliselwe khona isiNdebele asikhulunywa. Awukalahleki nakancane mntwana ekhaya. Khamba kabuthaka kufana nokugijima. Nawe ngelinye ilanga uzokufika ezingeni lokuthi kunezinye zezinto uyakhona ukuzwisisa, kunezinye zezinto uyakhona ukuzikhulumisa. Qala musa on the last video ke ngabuza bona kuba yini isiNdebele sisidelinewa begodwa kuba yini isiNdebele ngasuthi sinama gatekeeper. Ngithena ngiqalisisa ama comment ku YouTube ngahlangabezana ne comment kaPapi Samuel. Yangithinta ngombana ngeOctober engenileko ngithena ngiyifundako ngabona ukuthi kunezinye zezinto siyafisa ukukhuluma ngazo kodwa asiyitholi ikundla esingakhuluma ngazo kiyo. Njeke ngiyayivula ikundla mina ngithi asikhulumeni, angisho nje ngibuziwe mina bona ngithandani ngesiNdebele. Ngibuza wena mntwana kwethu bona uthandani ngesiNdebele. Ngitshela kuma comments. You AK Audrey Kozwana ngokuzwana, the queen of embracing culture and diversity with pride.